Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Rizani Saputra, anggota DPRD Liwa Lampung Barat yang kami hormati. Yang kami hormati Bapak Pratin Pekon Gunung Sugi. Yang kami hormati Bapak Indra Suanda keluarga besar. Yang kami hormati keluarga besar dari Metro yang berkenan hadir dan seluruh minak muari jauh dan dekat, kedua mempelai yang berbahagia. Syukur alhamdulillah pada pagi hari ini kita dalam keadaan sehat walafiat sehingga dapat menyaksikan kedua mempelai sekaligus memberikan doa restu. Insya Allah keduanya menjadi keluarga yang berbahagia. Hadirin Bapak Ibu yang kami hormati, izinkan kami untuk membacakan gelar atau adab dari kedua mempelai. Namun sebelumnya saya mohon maaf khususnya kepada Bapak Indra, keluarga besar dan seluruh hadirin yang hadir. Mungkin apa yang saya sampaikan nanti tidak berkenan. Saya selaku manusia biasa yang tidak lepas dari ketidaksempurnaan, karena kesempurnaan hanyalah milik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin yang kami hormati, tiada kata yang indah yang bisa kami sandungkan pada pagi hari ini selain ucapan selamat berbahagia kepada kedua insan yang telah dia akan nikahkan dan telah sah menjadi suami istri. Semoga menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah warahmah, dan semoga pertemuan kita pada siang hari ini mendapat barakah inayah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Bismillah dan mukidah senangun guru ngaji skin dua aga bertetah di kala pagi sinji gelang tuajong aga tertambah penagu di pagi kintu salah kelitah penyampaian skin dua ji kilu mahapai kidah jama minak muari jama peratin sedija depekon gunung sugih ji lebu daleh lama penambayan reno lagi jama sapai sedija minak muri kunyeni sultan dalom raja ribaya batin radin minak ni jama pembawa acara sekendua ngilu permisi negam pususan dija semapu jaan jani negam ratong medija dahajat nakan indraji uleh nia berdoa pangkut ni tamong tengwan jongji senangun tinggal dija nguyun ke minak mori senangun mengadun saka jadi pegawai negeri minak mori terserapa nayuh atau mak lagi jelma di surah nana menghadap minak mori pudak ni waya nana kipak perituk hati jelma pandai di agama dihukum yang reti kinram maga belajar berdoa yang sanggup ngelajar ni Ram nerus kon cerita warah di minak mori tamung Andriansah senangun dija ya selesai jak kuliah ni yang ngajar olahraga di min sebelat orang ni kajong denika jiwira usaha berdagang di metro orang ni kenal litian rua barong kuliah di STO sekeji tamung Andriansah ji belanja buat muneh lapahan ni kajung denika jing ludah ya abang aga api segede beli rukuku radu bela wat kudo jualan ni ija abang mejong dija jo rukuk meradu kari ikin abang luar belanja ikin abang luar belanja maksud abang nyak radu ngerti rukuk ji usung raya ajo ku lapoi gula roti lapoan ni Tamong Adriansah dicuba-cuba yang duduk ku culuk ni kitu bang ku terima abang buat minat ni hati adik dang riwa riba abang mawat sebudi nomor HP mu pira abang terok mandai ni rukuk ji ku terima adik ngeni rezeki inji sebagai tanda kita jisai rasa ni hati adik abang nerima cinta ni abang setulus hati istilah jelema ngura cinta terwa mulai bersemi Kajong denika jenim balia abang nerima nihan ajo kita raduk tungga antak ni perkenalan abang adu ja ija adik mak berbohongan kita muang ni tungga ajo se belanja kami nihan kita dang ngicik dija abang ngatong melamban cinta abang ku terima I love you abang Andri pria idaman Tamong Andriansah jingung jawab ya cawamu temon nihan jak muak ni petungga aga depon ku iman mak pernah aga petungga metoh mak nyinta mengan waktu mak sia-sia ajo kaduat jawapan adek nonika jino cawa dikayun ke nimik lamban lapah mawan kerasa kojok sampai di lamban adek nonika abang cinta adek nika wanita impian adek cinta nyak haga payu kita berasan nono bertamong Tamong Andriansah langsung cawah abang selalu mendampingi bersabarlah adinda sampai kita berjumpa lagi. Kita radu jap tungga abang mak nyepok lagi minyak tamong radu dia aduat di hati tangan ni. Ya sadam culuk rua madikas ketamong je lagi tian rua bertatap muka geluk pusau kecil ni. Pintu yang makung kena sebor ketelu kali isop anak di mata cancan redok ke jari ni. Kapan radu kena maksiwan kajong donita je lagi senangun radum saka diturun kenakan suan daji. Nyeneram mandaya pakai ngembambang kenakan rosida je sekeji. Kajong donita je nyencan ya abang Indonesia idaman hati kita jalan berdua tiada yang menemani, dunia milik kita orang lain tak peduli. Bagaikan kopi dan gula madapok terpisahkan lagi, bagaikan baju dan celana seiring kemana pergi. Di waktu malam tak bisa lupa wajah abang datang dalam mimpi. Rumpuk agak belanja madiwoh kekajong je lagi lupa segala-gala induh api bangerji tamong andrisah ngama minyak tamong adu buat aksi. Cuti lagi keting demi nyak mengak. Mamuneh hamsaka rasan terwajong dibuat menjadi buarah de setuha di kedua belah pihak ni. Setuha pada nerima mengedok halangan ni sanak pada haga setuha ngedurumi. Keluarga sejak ija ngedi keluarga si dudi. Ajo pagi je berdoa warah demi nak mori. Nakan Indra tenang ria mantu maurung lagi budak ni wayanana juk bulan 14 hari. Ya jadi guru sekolah demin watos orang ni tiap masa tiap bulan masa duit berjuta seno ampai gaji ni. Gaji mak tega gica manca mansa munah sertifikasi. Biaya pakai berdoa radum sakakari bahan segala nana radum sakakari oleh ni di waktu lagi mengura muli lamun terbudi jelmani sifat nana injuk Nabi Yusuf sekeji. Nakan bersida ceria juga hanjak dalam hati siapa katong medija disambut disalami kumengan resok lupa lapah yang mak selop lagi. Dipa juga kang tua jemoh pada sawah ini minak mori diliwa aga tuyun kunyin ni. Budak muaya-waya seno si memenani melabah di belanja tenaga no lagi. Sikop lain sekira ki waktu lagi muli mawat menjauh bida injuk Dewi Persik sekeji. Nakan Indra je tenang ria berdoa pagi sinji pori nak kami nana ramah haga sunyin ni jak kelama ria juga mawat ngedok bidani tian peperda haga tanggung jawab sunyin ni kerja mak rasa buya nguyun kon guai sinji lagi ku subuh buta migulai radu kari guayan ria juga selesai desunyin ni inji sebagai tanda pakat di minak mori. Singatok ada cara dalam samsir sebirin tengisan ni tuha jumpu ni dia dalam paksi adok ni halus tutur bahasa di adat yang ngerti dapuk ditutup cara ketutup laun hati minak mori tiserapa di bebi dang tumpuk ni mawat ia cancang bada gegoh kaya uleh ni Kena moneh dibelanja mawat ia minting rugi budak ni wayanana ngimut matahu lagi pun tutup kam jamaya tutukan ni nak mori. Sekedua mangdok penawai tamong jama terua jongji terua jelma pandai senangun jelma ngerti. Ngindang buai tekacai menghadap minak mori dan agak lelah lubai biasa sampai nanti. Kegerot kegeritot tamong ninjuk batang neubi cabut kekuruk kuyap serot kecabut kemakin jadi. Tentu bang terua repot jemoh pada sawah ini madapok mudang melehot menghadap minak mori dan agak ngipot-ipot biasa sampai nanti. Timinak mori ratong tersambut disalami dakung hak menarun song mena perituk hati. Makung tentu minak mori ratong agak ngegayah neram rezeki indupak tian ratong agak ngantai neram rezeki jauh kon sifat sombong mawat kingendok gunani. Kita bu belanja jemoh pada sawah ini dan mak teminggu hantang rasa lupa di minak mori. Kak titagu ngehema inju mawek tetengi harta batas dunia jabatan reno lagi. Kan ram mi alam baka kain kapan situsung mati tinggal ram buarika selagi urik di dunia ji adok agak dibaca minak mori kunyin ni. Bapak Ibu, inilah gelar atau adok dari kedua mempelai. Sebentar lagi kami bacakan untuk ibu-ibu setelah diresmikan siang hari ini, resmilah adok atau gelar dari kedua mempelai. Sudirman diberi gelar atau bu adokan Radin Penata. Anak pun Radin Penata adok ni. Deswati Bu Inayan Mina Laksana, anadipun Mina Laksana adokni. Andriansa SPD, Bu Adokan Mina Pengayom, anadipun Mina Pengayom adokni. Donika Anggrias, Bu Inayan Kimas Ceria, anadipun Kimas Ceria adokni. Nudani itu pai tanuh kena seperti lihai jak tanuh sampai timoh adok tawajong jaga terpakai. Anta ija cerita warah di minak mori tamong zuawi pembawa acara sikop nihan jelmani. Sepa pakai ni ma bebai keteteh ngeliak ni. Sepa bebai ngeliak ya mati sikop agak sedih. Suara ni lau nana, juk suara ni Nabi Daud sekeji. Siapa nangis ya hila suara siapa udi. Anta ija cerita warah di minak mori kilu mahab segala lebih dari kurang ni. Terima kasih atas perhatian, mohon ada kurangan. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.